Kwrak sal diboro Sabrumni Monu twimao kwlaijak mankha khoroksa borokni mangkwthwi, bini mung Sumon Sil. Tang sal diborni simino bono kwmajak tonglaimani kamini bororok. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangsogwikha Monu Bazar thanani police. Koktwmao saimankha tang sal diborni simino thwinai Sumon Silno nogo nukya gana ginini bororok. Abaikeno bihik tei buma bo buini nogo beraina thangjak tongmani koktwma. Aboni bagwi tang sal horo Sumon Sil nogo kiphilya phano saimanliya kebo. Kwrak sal dibor jorao Monu twima kinaro kuphungjak mankha Sumon Silno kamini lukurok. Logi logino Monu Bazar thanao koktwma rohorkha kamini lukurok. Aromnani thangmani jorao de pherang kokjakha eba twio kulugwi thwikha, abono twiwi kwmangmao klaijak kamini joto lukurok. Bini mangkwthwino twini tikhlaimani yagulo postmortem khlainani bagwi Monu sakhamnogo rohorkha police. Bureau Report, Chini Khorang.